ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى، Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek bann dimoun ki ena iman, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, O bann dimoun ki ena iman, obzerv taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, obzerv lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, lobeisans, fidelite a Allah subhanahu wa ta'ala, e pa lot pou apar Allah subhanahu wa ta'ala, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, e fer an sort ki ou napa mor, exsepte apre avoir soumi. Fer an sort ki ou lavi lor sa later la, se enn lavi de soumision. E Allah subhanahu wa ta'ala ki exiz ki nou soumet a li selman. E pou nou montre nou soumision a Allah subhanahu wa ta'ala, fode ki nou insoumi a lot ki Allah subhanahu wa ta'ala. Exsepte seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord. Me lot ki Allah subhanahu wa ta'ala, lot ki lotorite Allah subhanahu wa ta'ala, lot ki sistem Allah subhanahu wa ta'ala, le krwayan, li bizin enn pozision ferm. Se enn pozision d'insoumi a lot ki Allah subhanahu wa ta'ala, parski li soumet zis a Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann frer e bann ser dan liman, parfwa, nou pou trouv nou konfronte avek diferan sitiasion. Parfwa, nou pou trouv nou dan bann sitiasion kot nou bizin pran bann desizion. E sirtou ki nou pe viv dan enn sosiete, enn sosiete lemal, ki kontrole e dirize par enn sistem lot ki Allah subhanahu wa ta'ala so sistem, enn lot din ki Allah subhanahu wa ta'ala, alor nou pou konfronte a pran bann desizion, a viv bann sitiasion kot nou bizin sitie nou. Ki nou ete, ki nou idantite. Ninport ki kiksoz ki nou kapav zize, ninport ki kiksoz ki nou kapav deside, nou bizin deside antan ki enn krwayan. E Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E napa mor exsepte apre avoir soumi. Ki vedir nou lavi lor sa later la, se enn lavi de soumision totalman a Allah subhanahu wa ta'ala e pa lot ki Allah subhanahu wa ta'ala. Alor la, li vinn inportan pou nou pran pozision, pou nou konfirm nou idantite ki nou ete, e lerla nou kapav viv nou lavi lor sa later la, dapre seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou lord pou viv. Dan Soura Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala koumans par, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل إني أمرت أن أعبد الله. Dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou dir, e an extansion de tou bann krwayan ki finn swiv sa din la, ki pran Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom Rasoul, Allah subhanahu wa ta'ala ordonn nou, قل, dir, o bann dimoun ki ena iman, dir, إني أمرت أن أعبد الله, dir ki sertennman mo finn gagn lord exsepte pou fer ibada pou Allah, مخلصا. مخلصا. مخلصا vedir exklizivman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Enn soumision, enn ibada ki rezerve exklizivman dan lasinserite de nou leker, zis pou Allah subhanahu wa ta'ala lapriyer. Enn ki kalite soumision? Enn soumision ki nou donn selman a Allah subhanahu wa ta'ala. وأمرت لأن أكون أول المسلمين. E mo finn gagn lord pou et le premie de bann soumi. Le premie de bann soumi, أول المسلمين. Ki vedir nou ena, le krwayan bizin enn latitid ki li anprese, ki li presipite ver kwa? Ver soumision a Allah subhanahu wa ta'ala. Pou et le premie de soumi. Pou fer konpetision. Konpetision avek bann krwayan, konpetision pou kwa? Konpetision pou soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Enn konpetision ki permisib. Enn konpetision pou viv sou Allah subhanahu wa ta'ala so din. Enn konpetision ki permisib. Sa, ou dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou lord pou fer tou sa. Wa umirtu, ou finn ordone. Dimoun pou dir ou fondamantalis dan soumision. Dimoun pou dir ou extremis dan soumision. Me Allah subhanahu wa ta'ala vedir, awwalul muslimin, vinn le premie de bann soumi. Loner a Allah subhanahu wa ta'ala. Nou rod loner dan Allah subhanahu wa ta'ala so lizie. E nou napa loner dan koufar so lizie. Nou pa rod loner dan lizie ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dezonore. Qul, Allah subhanahu wa ta'ala dir, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dir ou bann krwayan, ki zot pou dir? Kasiet ou soumision? Non, exprim ou soumision. Afirm ou soumision. Afirm ou idantite. Qul, dir, sertennman mo salat, mo bann sakrifis, mo lavi, mo lamor, li pou Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika lah, nou pa rekonet okenn asosie pou Allah. Wa bidhalika umirtu, se lord ki nou finn gagne. Wa ana awwalul muslimin, e mo le premie de bann soumi. Sa se pozision de bann krwayan. Ninport ki sitiasion ki arive, ninport ki lalwa ki pe pase, me ou kreater seki, ou soumision seki, se Allah subhanahu wa ta'ala. E pa lot ki Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, la, nou bizin konpran ki apel ibada. An a'buda Allah. Nou premie devwar, se fer ibada pou Allah. E li dir, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nou rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou, se pou fer so ibada. Viv ibada pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada pou Allah subhanahu wa ta'ala, li sitan vas sa mo la, li sitan profon sa mo la, e li sitan krisial sa mo la, parski zis bann ki viv sou ibada pou Allah subhanahu wa ta'ala ki dan sime drwa. E zis bann ki dan sime drwa ki bann dimoun ki aksepte pou soumet a Allah, Muslim, awwalul muslimin, se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn labonn nouvel. Wa bashir ibad, wa bashir ibad, donn labonn nouvel bann ki fer ibada. Bann ki fer ibada pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li esansiel, li krisial mintnan pou nou kone, me sa ibada la, se kwa sa? Ki li ete sa? Ki li amenn nou pou fer? Eski ibada vedir, parfwa nou limit lesans de mo. Parfwa, Arab, lemo Arab, sirtou lemo koranik, li sitan vas, li sitan profon dan so sans, tou bann harf, tou bann mo, tou bann kalima dan Koran, li sitan profon. E sirtou se parol Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou pa kapav tradir literalman e nou limit so sans. Lemo ibada, parey kouma boukou bann mo ankor, nou ena limit so sans kan nou dir, la a'budu ma ta'budun, vedir nou pa ador exsepte seki Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa ador, la a'budu ma ta'budun, nou pa ador seki zot adore, ou bann koufar. Alor, nou ena krwar ki lemo ibada vedir adorasion. Nou ena swa enn mo an kreol, an franse, ki nou krwar li aprosan avek sa mo ibada. Non, non. Si nou al tradir li koumsa, nou al limit so sans. Lerla ki mousalman pe dir, me mo ador Allah, mo pa ador lot apar Allah. E an verite, mousalman zame pou pos so fron divan lot apar Allah. Mousalman zame pou fer sizda divan lot apar Allah. Ni idol, ni limem, ni dimoun mor, ni dimoun vivan. Mousalman pa pou pos so fron divan lot ki Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa fer ibada pou lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. E li krwar ki sa vedir adorasion, sa vedir mo pa ador lot ki apar Allah subhanahu wa ta'ala. Maler lor nou frer, maler lor nou ser, nou ena rant dan enn piez. Parski nou krwar ibada vedir adorasion. Fode nou kas lemo ibada, nou al konpran kot nou ete, par rapor avek sa fonksion ki apel ibada. Lemo ibada, li derive de trwa let ki apel abada. Ain, be, dal. Abada vedir fer ibada, enn boug asitan. Selwi ki fer abada, nou apel li enn abd, derive touzour de trwa let radikal de sa mo arab ki apel ibada. Abd, Abd. E nou dir enn abd, se enn esklav. Enn abd, li ena enn met, li enn esklav. Li enn esklav pou so met. Sa abd la, sa esklav la, li fer abada pou so met. Donk, sa met la, ena enn lot mo pou sa, nou apel li ma'boud. Ma'boud vedir, li derive di trwa let parey, enn, de, dal, ma'boud. Selwi ki nou fer ibada pou li, nou apel li ma'boud. Donk, ena abd, lesklav. Ena ibada, sa aksion fer ibada la. E ena ma'boud, selwi ki nou fer so ibada. Mintnan, enn esklav, ki li fer avek so met? Enn esklav, li servi so met. Tou seki so met finn ordonn li lord fer, li fer. Li napa dezobeir so met. Si li dezobeir so met, se pinision. Donk, li dwa lobeisans total a so met. Si so met dir li koumsa, vwala, o mo esklav, ena sink travay pou donn twa zordi, to fer sa sink travay la ziska tanto. To ena pou netwaye, to ena pou travay dan karo, to ena pou amenn marsandiz dan marse, et cetera. To fer tou sa la pou mwa, ziska tanto, sa se to latas zordi. Vwala. Letan lemet retourne tanto, letan li vini, tou travay an plas. Pa finn fer nanye. Ou esklav, ki to'nn fer zourne? Esklav dir, mo ena lontan mo met. Enn zourne mo'nn dir mo pena okenn met. Mo met limem pli bon. Mo met limem pli gran. Pena egal a mo met. Mo'nn fer to lwanz, mo met. Mo'nn pros sizda divan twa, mo met. Me o mo esklav, sa ki to pe dir la, eski to tradir li dan lapratik ou fos? To kontan koz, mo donn enn lord pou fer, to pa fer. Ou sa met la, ou sa met la, sa esklav la, se enn esklav initil. Parski li pa'nn servi so fonksion det enn esklav. Li'nn dir koumsa pou fer adorasion, me li pa'nn donn lobeisans. Sa met la, sa esklav la, se enn esklav initil. Konpran bien ki nou pe dir, nou pe bien donn nou bann mo. Koumsa, si enn mousalman, li dir, mo fer adorasion pou mo Rab, mwa. Mo Rab, se li ki finn kre mwa. Par merit li tousel ki merit mo ladorasion. Mo fer swalat pou li. Al mo fer tasbih pou li. Allahu Akbar, o mo met, to pli gran. La ilaha illallah, pena okenn met exsepte twa. Subhanallah, to extra. O mo met. Me selman, sa met la finn donn nou bann lord dan Koran pou nou met an pratik, me nou pa fer. Wi, adorasion nou fer. Adorasion nou fer. E vre, nou pa pros nou fron pou lot apar Allah. Me selman, dan lapratik, eski nou tradir ibada dan lapratik? Sa se lakestion. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou boukou lord dan Koran. Me selman, nou pick and choose, nou swazir seki nou kapav e seki nou pa kapav. Vwala larealite ki nou pe viv. Nou pe fer ladorasion a Allah subhanahu wa ta'ala san ki nou pe fer ibada pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me nou ena drwa ibada, sa enn ki apel swalat la, sa swalat la, enn ki apel ibada. Non. Maler lor li. Lerla nou pou al gete si nou kapav, sa dimoun ki nou kapav lir Sourat Kafiroun, eski nou kapav lir Sourat Kafiroun? Li vinn fasil parski nou fer ladorasion, nou pou lir soura kourt, nou lir li dan swalat. Me, alor, dan inplikasion Sourat Kafiroun, lerla poz lakestion, dan profonder ou leker, eski nou kapav lir Sourat Kafiroun? Al rod so tradiksion, gete si nou kapav lir Sourat Kafiroun. Mo pe koz li pou zot e pou mwa, nou tou ansam, nou tou nou dan mem bato la. Nou tou nou dan mem sitiasion. Alor, seki nou pe fer, se enn revey de konsians. Se enn apel a la responsabilite. Se enn apel a nou devwar antan ki mousalman. E nou napa pou kapav fer nou devwar san ki nou reafirm nou idantite, ki nou ete. Ki nou ete. Rabbul Alamin dir koumsa, fer zis mwa mo ibada. Me ki nou fer nou, nou fer ibada Khaliq, osi bien ki nou fer ibada Makhlouk. Nou realite sa. Eski nou pa abide par bann met lord? Eski Eski nou napa soumet a lalwa de lom? Eski nou napa rekonet lalwa de lom? E pourtan, lom, dan nou sitiasion, dan nou sistem, dan sistem ki apel enn sistem demokrasi, lom li fer lalwa, lom li fer lezislasion, lom li deside ki apel halal, ki apel haram. Seki Allah finn fer haram, li fer li vinn halal. Lomoseksialite, toultan nou pou dir li, nou pou repet li. Lomoseksialite, Allah finn fer haram, lom dir non, legalize. Labwason alkolik, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes, li dir haram, pa bon pou twa sa. Lom dir non, mwa mo kone ki bon pou mwa. Mwa mo pou legalize. Gambling Act, ena, pena? Rijsun min amali shaytan. Lalwa lor ze azar, li legalize. E li rant dan tou lakaz, mousalman, non-mousalman, nou zanfan, tou. E sa pocket money ki ou pe donn nou zanfan la, al tcheke, ena SMS portab, ena SMS maryaz, ena tou sa bann zistwar la. Al gete si pa nou zanfan pa ladan. Fasil sa. Inn dir sa mwin de 18 an, me al get larealite. Bann frer, nou pe viv dan enn sitiasion kot nou ena enn popilasion, ena enn popilasion ki pe soumet a man-made law. Pou nou, mousalman, ki nou pozision lor la? Nou pozision, se ki nou pa parey kouma bann lezot dimoun. Qul ya ayyuhal kafirun, o bann koufar, la a'budu ma ta'budun, mo pa fer ibadat ki zot fer. Wa la antum abiduna ma a'bud, zot ibadat ki zot fer la, li pa parey kouma nou ibadat. Wa la ana abidun ma abadtum, wa la antum abiduna ma a'bud. Mo pa fer zot ibadat, zot pa fer mo ibadat. Lakum dinukum. Zot din pou zot, parski zot soumet a man-made law. Zot fer ibadat dimoun, zot fer ibadat dimoun. Wa liya din, e nou din pou nou, nou fer ibadat Rabbul Alamin, Kreater dimoun. Se sa ki donn lafors sa mo ki apel ibadat. Se sa ki donn lafors nou idantite. Lerla nou vinn enn dimoun, enn krwayan. Lerla nou vinn enn abd pou Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla nou fer zis ibadat pou Allah. Lerla nou napa tom dan shirk. Se sa ki shirk. Se sa ki shirk. E Allah subhanahu wa ta'ala dir ankor, "Walladhina ijtanabu at-taghut." Bann ki res lwin avek taghut. Taghut se kwa? Se idol. Res lwin avek adorasion idol. Taghut se kwa? Res lwin avek shaytan. Taghut se kwa? Res lwin avek ninport ki lalwa apar lalwa Allah. Taghut se kwa? Ninport ki sistem apar sistem Allah subhanahu wa ta'ala. Taghut se ninport ki sistem ki pa pran konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala so din. Ki legaliz seki Allah finn fer halal, legaliz seki Allah finn fer haram, e fer haram seki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer halal. Wi. Nou pe viv enn sistem ki rekonet drwa de lom, ki dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa lakum fil qisasi haya," dan lalwa, dan exekision, dan lalwa de qisas, savedir si enn dimoun finn fer krim e inn zize ki li koupab e li merit pinision Allah subhanahu wa ta'ala, li merit exekision, bizin touy li, bizin exekite. Enn dimoun ki finn fer ladilter, e finn trouve ki finn fer ladilter, finn temwagne ki finn fer ladilter, li merit pinision Allah, bizin lapid li. Me sa, drwa de lom, sa ki dir, sa barbari sa. Sa li ilegal sa. Allah subhanahu wa ta'ala donn lord, lom li denie Allah subhanahu wa ta'ala so lord, li dir non, sa napa ilegal. Kan nou pa kone pa, res dan lesiel, nou, nou viv lor later, nou, nou deside ki bon, ki pa bon. Vwala, lom li tourn ledo avek Allah. E kan lom tourn ledo avek Allah, kan ena bann maboud, maboud se selwi ki nou fer so ibadat. Kan ena bann maboud ki inpoz zot lalwa lor popilasion, lerla se legarman. Lerla, ena ki lom li al degrengole, wal asri, innal insana lafi khusr, lom li al ver perdision, parski li pe fer ibadat makhlouk, maboud, bann maboud ki kreatir, e kreatir pa kapav vinn maboud, la ma'buda bihaqqin illa Allah. Nou pena okenn maboud exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, seli ki finn kre nou. Nou dwa li nou lexistans. Nou pa dwa insan nou lexistans. Nou dwa Allah nou lexistans. Se li ki finn kre nou, alor ki nou pa ti nanye. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Se li ki finn siperviz nou nesans, nou formasion dan vant mama. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Li finn donn nou kapasite trouve, kapasite tande, kapasite resanti. قليلا ما تشكرون. Bien tigit dimoun ki rekonesan Allah subhanahu wa ta'ala. يمددكم, li donn zot, right? ويرسل عليكم, li amenn lor zot, السماء, bann lesiel, lapli. Kikenn fer sa apar Allah? Non. Li fer pie pouse pou donn nou nouritir, manze, rizk. Kikenn fer sa apar Allah? Non. ذلكم الله ربكم. Sa se Allah zot Rwa. فاعبدوه, alor fer ibada pou li. Pa merit ki nou bizin fer ibada pou li. Par lamour pou tou so bann zafer ki finn donn nou, li kre nou, li siperviz nou, vwala ki zordi nou sin, nou lekor, nou ena lekor ki bon, nou ena sin lespri, nou ena lizie, nou ena zorey, nou ena tousala par so faver. Insan pena okenn fason pou fer sa. Insan detrir lavi dan vant mama. Insan detrir lavi dan vant. Allah subhanahu wa ta'ala ki siperviz nou formasion dan vant. Insan detrir lanvironnman. Insan li fer deforestasion, li explwat so lanvironnman. Li kre lafin, li kre lafaminn. Allah subhanahu wa ta'ala anvway nouritir. ذلكم الله ربكم. Sa se Allah nou Rab. هل من شركائكم من يفعل ذلك؟ Eski parmi nou bann shuraka, bann ki nou pe pran fer ibada pou zot, sa bann la zot fer kiksoz pou nou? Boukou ayat ena, boukou ayat Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel nou. Eski nou fer ibada kikenn ki pa pou kapav fer okenn profi pou nou? E kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer tousala pou nou, par lamour, par rekonet Allah subhanahu wa ta'ala, par rekonet faver Allah subhanahu wa ta'ala, sa li donn nou idantite krwayan, nou rekonesan avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me nou pa parey kouma Yahoud, Nasara. Yahoud, Nasara, Yahoud, Nasara finn tourn ledo avek Allah. Bann la, bann profet fini, zot touy zot profet, sa ki mousalman, sa ki sa oumat la, zame pou kapav fer. Parski kont so profet. Yahoud, Nasara finn touy zot profet. Yahoud, Nasara finn falsifie Koran. Zot gagn malediksion Allah. اهدنا الصراط المستقيم, gid nou lor drwa sime. صراط الذين أنعمت عليهم, semin de bann ki to finn vers to faver lor zot. غير المغضوب عليهم, pa semin de bann ki to koler lor zot, bann Zwif. Koler Allah subhanahu wa ta'ala lor zot parski zot falsifie zot liv. Koler Allah lor zot parski zot touy zot profet. Koler Allah lor zot parski zot tourn ledo avek zot Rab. E kan se faver Allah inn fer zot, Zwif. Allah sov zot kont Faraon. Allah inn ouver lamer, zot trouve divan zot. Allah donn zot zot rizk depi dan lesiel direk, pe desann, zot manifeste sa divan zot. Me pourtan zot tourn ledo avek Allah. Ki kalite koler Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway so koler lor enn pep. ولا الضالين, Allah pa met nou parmi bann egare, bann kretien finn egare. Zot egare parski zot tourn ledo avek Allah. Zot swazir zot prop sistem. Kretien Lerop finn swazir lematerialis, li dir Allah pa exist. God is dead. Allah dir, God is dead. Lom bizin formil so prop lalwa. Nou bizin deside kouma nou anvi viv lor later. Vwala ki kretien Lerop, li met demokrasi. Man-made law. Vwala ki kretien Lerop, li met kapitalis. Vwala ki kretien dan Lerop, li met sosialis. Vwala ki kretien dan Lerop, li met tou sort sistem imin. Li tourn ledo avek Allah. Answit, ki ariv zot? Zot egare. Oh, bann dimoun ki ena iman. Nou pe klasifie, nou pe klarifie tou, pwin par pwin, pou nou konpran ki nou pozision. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "لتتبعن سنن الذين من قبلكم." Zot pou swiv, zot pou swiv bann ki vinn avan zot. Zot pou swiv prinsip bann ki avan zot. شبرا شبرا, pa par pa, arpan, pa par pa, pous par pous, zot pou swiv bann ki avan zot. Ziska ki bann la tom dan trou, e nou osi nou tom ansam. Sahaba dir, "Ya Rasoulullah, Bann Yahoud, bann Nasara, avek kisannla ki mo pe dialog? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Wi, sa oumat la pe swiv bann Yahoud, bann Nasara dan legarman, ki fer bann la ki tourn ledo avek Allah, vwala ki pou swiv zot. Bann la finn tourn ledo avek Allah, finn invant zot prop sistem, vwala ki pou swiv zot, nou rekonet zot sistem. E bann la, li kler, Allah subhanahu wa taala finn donn nasiha dan Koran. Li dir koumsa, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى." O mizilman, Zwif, kretien, zame zot pou satisfe avek twa, "حتى تتبع ملتهم", ziska to swiv zot millat, zot fason fer. Zot din, sa ki zot ve dir demokrasi, sa ki zot ve dir man-made law, sa ki zot ve dir best civilization, sa ki zot ve dir meyer sivilizasion, sa ki zot ve dir drwa de lom. Mizilman bizin swiv zot. Se sa ki zot satisfaksion, zot antite, zot obsede lor, se ki mizilman bizin kit Allah parey kouma zot, pou swiv zot dan legarman. E vwala ki mizilman anvi. Vwala, maler lor nou. Vwala ki nou kit din Allah subhanahu wa taala. Vwala ki nou dir, nou fer zis adorasion pou twa dan lesiel, me nou ena bann lot maboud lor later. Nou bizin donn zot soumision, bann lezot maboud lor later. Parski zot pinision grav. Parski kapav fer prizon ladan. Parski kapav perdi plas travay ladan. Parski ena boukou dezavantaz. Nou swiv zot pou lintere. Maler lor nou. Maler lor nou, parski nou kit Allah subhanahu wa taala, nou kit so lansegnman, nou kit ibada pou Allah subhanahu wa taala, pou nou fer ibada pou lot apar Allah subhanahu wa taala. Pa nou fer pa zis dimoun, non. Ki kan ou priye li, ou apel sa shirk, dimoun ki manti. Kan ou kit Allah, ou swiv, ou donn alezans, ou donn fidelite, donn lobeisans, e maler lor nou ankor enn fwa, nou fer li avek nou prop lame. Maler lor nou, se enn kalima dan tashahhud, dan salat, أشهد أن لا إله إلا الله, nou lev nou ledwa, parski nou rekonet enn sel maboud. Me selman, malerezman, nou rekonet li zis dan lesiel. Parski lor later, avek nou prop lame, nou met ladwa pou apel maboud pou fer lezislasion. Avek nou prop lame, nou met ladwa pou rekonet, pou donn alezans maboud. Vwala, nou met enn sistem ki apel demokrasi. Vwala, nou met lom alatet. Vwala, nou met enn lasanble ki apel lezislatif. Vwala, nou met lom pou fer lezislasion. Drwa pou deside ki halal, ki haram. E nou donn zot alezans, nou donn zot fidelite, e nou donn zot lobeisans. Ki pli kler ki sa? Ki pli kler ki sa pou nou dir ki nou pa nou ki apel levre sans de ibada. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa taala dir, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل, dir. Dir bann krwayan, dir. E konbien ayat Koran pou koumans par dir? Afirme. Montre ou pozision. Pa per pou dir. Montre ou idantite. Sa se ou fierte. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Loner pou Allah, pou Rasoul e pou bann krwayan. Loner pou ou, parski ou fer ibada zis pou Allah. Kone ki sa bases pou fer ibada pou dimoun la? Tou dimoun fer ibada. Dimoun ki krwar ki lib, dimoun ki krwar dan laliberte, li osi fer ibada. Parski li donn lobeisans. Finalman, lemo liberte, li enn mit sa, li enn mansonz. Finn vann sa mo la avek nou pou krwar ki, kouma dir, me sa mem, se enn bel kiksoz sa, lademokrasi, se laliberte, drwa de lom. Me non, zot fer ibada insan. Mwa, mo fer ibada Rabbul Insan. Kisannla ki pli onore? Si mo ena pou fer ibada, e touzour fer ibada. Si mo ena pou fer ibada, mo fer ibada selwi ki finn kre mwa, ouswa mo fer ibada kreatir ki parey kouma mwa. Si mo ena pou fer ibada, pou soumet, mo soumet a enn ki siperyer a mwa. Mo pa soumet a enn ki parey kouma mwa, mo kreatir, to kreatir. Sa se labazes. Ibrahim alayhis salam dir, li dir, "Ata'buduna ma tanhitun?" Eski zot fer ibada idol ki zot kre zotmem? Ki bases sa? Zot kre enn idol avek later, ki kreatir, e zot, zot kreatir, kreatir, zot fer ibadat kreatir. أتعبدون ما تنحتون, zot fer ibadat kreatir. Be nou osi parey, nou pa diferan. Nou dir adorasion, nou fer adorasion zis pou Allah, me ibadat nou fer kreatir. Diferans ena ant nou avek bann la, se bann la finn fabrik idol e zot prosterne divan idol, e nou, nou fabrik lalwa e nou soumet a nou prop lalwa. Eski nou soumet, right, a kiksoz ki noumem nou fabrike? Mem nego, dimoun fer lalwa e soumet a so prop lalwa. Se labases. Si nou ena pou soumet, nou soumet a Rabbul Alamin, a selwi ki finn kre nou, sa se loner. Sa li donn nou nou loner. Eski enn loner parey nou bizin kasiet? Eski enn loner parey nou bizin tike, ezite pou nou afirme? Non, nou finn gagn anvie avek dunya. Nou finn met nou plas travay avan. Nou finn met nou fami avan. Nou finn met nou biznes avan. Nou finn met tou sa bann kiksoz dunya la avan. Vwala, nou zize e nou fonksione par rapor avek dunya. Vwala nou sitiasion. E Allah subhanahu wa taala dir, dir koumsa, dir ar kisannla, قل يا أهل الكتاب, o bann Zantili, Zwif, Kretien ki finn egare. Right? تعالوا, invit zot. إلى كلمة, ver enn parol. سواء بيننا وبينكم, ki parey ant nou avek zot. Vinn ver enn parol. Nou ena enn lapel, nou ena enn invitasion anver kisannla, anver sosiete. Nou ena enn invitasion anver bann la, ألا نعبدوا إلا الله. ألا نعبدوا إلا الله. Invit bann la fer ibada zis pou Allah subhanahu wa taala. Sa se nou fonksion sa. Sa se nou lobzektif lor sa later la. Pou invit bann la fer ibada pou Allah. ولا نشرك به شيئا, ki nou napa fer shirk avek li. Ki nou pa soumet a lot apar li, ki nou pa soumet a kreatir. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله, ki nou napa pran okenn segner, okenn met andeor Allah subhanahu wa taala, okenn lezislater andeor Allah subhanahu wa taala. فإن تولوا, o dimoun ki ena iman, si kan ou fer sa, bann la tourn ledo avek ou, فإن تولوا, kan bann la tourn ledo, فقولوا, alor dir, afirme, فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون. Alor, swa temwin, o sosiete ki pa pe oule vinn ver Allah, swa temwin ki nou, nou bann Muslim, nou bann ki soumet a Allah subhanahu wa taala. Eski nou kapav pran enn afirmasion parey? Wi, nou kapav. Nou kapav pran li si nou konpran. Nou kapav pran li si nou devlop nou lamour pou Allah subhanahu wa taala. Nou kapav pran li si nou konn vre valer loner, vre valer iman. Lerla tousel ki nou kapav pran. Eski nou kapav afirm nou idantite avek popilasion Moris? Wi, nou kapav afirm li. Pa vinn la pou vinn mandie, pa vinn la pou vinn rod nou drwa avek zot, pa vinn la pou vinn rekonet zot. Sa se pa pozision ki mousalman bizin pran. Malgre ki ena dimoun kapav pa dakor avek sa, malgre ki nou met nou lintere avan, malgre ki nou met nou lavantaz avan, me nou ena enn pozision vizavi Ahlul Kitab, nou ena enn pozision vizavi sa sosiete la. Nou ena pou invit zot fer ibada pou Allah, pa pou swiv zot dan legarman. Se lekontrer ki nou ti pe bizin fer, ki nou pe fer. E bann Quraysh, nou refer avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann Quraysh dan Makka, zot ti propoz Rasoulullah. Right? Alor nou fer nou ibada, nou fer nou ibada. Nou ador pou twa osi, nou ador pou li. Soumet a twa, to bizin soumet a nou. Ale, ale. Nou pena okenn problem, Muhammad. Right? Ki to rekonet enn kreater, nou pena okenn problem. Parski nou osi nou rekonet sa. ولئن سألتهم, si Allah subhanahu wa taala pe dir, si to dimann bann la, bann Quraysh, من خلق السماوات والأرض, kisannla ki finn kre lesiel later, ليقولن الله, bann la pou dir Allah, bann la rekonet ou kreater. Bann la rekonet ki ou gagn drwa fer adorasion pou kreater. Bann la rekonet ou, pou donn ou masjid, pou donn tou. Dezertan, korek sa. Bann la rekonet ki ou gagn drwa fer ou adorasion. Me seki bann la pa rekonet, adorasion pou rekonet, me ibada se pa pou rekonet. Bann la dir, wi, Allah inn kre kont sa, pena okenn problem lor la. Nou pena okenn problem lor la, lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, me vinn fer la ilaha illallah. Personn pa merit soumision exsepte Allah, sa nana bann la. Kifer? Parski zot, dan Makka, zot ti zwir pouvwar, zot ti zwir rises e zot oule ki dimoun swiv zot. Zot oule ki bann dimoun soumet a zot. Sa ti sinboliz zot pouvwar, zot rises. Sa ti donn zot enn siperiorite magour lor bann dimoun. Sa nana bann la pa dakor. Enn sel ilah, non, sa nana nou pa dakor. Vwala, nou pozision dan Moris li parey. Nou pozision isi li parey. Si pe dir nou koumsa, wi, mousalman, nou gagn drwa fer adorasion pou Allah, nou pena okenn problem lor la. Viv ou Islam dan ou lavi prive, nou pena okenn problem lor la. Me dan lasosiete, ou bizin abide by man-made law. E se pou res sitir. E ler ki Rasoul dir koumsa, dir, reponn avek bann koufar. La a'budu ma ta'budun. Zot ibada avek mo ibada pa parey. Mo pa fer ibada zot. E zot pa fer mo ibada. Lakum dinukum waliya din. Zot din pou zot, zot sistem pou zot, mo sistem pou mwa. Li pa mix, li pa melanze, li pa amalgam. Alor, bann frer, vi ki nou din, li dir nou sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so metod, so sira, li montre ansegn sa. Komie ayat Koran ki finn resite, komie hadis ki ve dir, ki montre sa, alor, se la nou bizin pran enn pozision. E nou bizin afirm nou idantite. Lavi, li enn lavi tre kourt. Lavi nou basa, li enn lavi kourt sa. Li enn batman lizie sa, li enn klindey sa. Wa la darul akhirah, axirat, li eternel. Eski pou sa axirat la, nou finn bargain sa dunia la? Eski nou pa pe ranpli nou fonksion abd lor sa later la? Me ki li ete sa later la, exsepte nanye konpare avek axirat? Nabbi ibadi, anons mo bann ibadi. Anni ana al-Ghafurur Rahim. Allah le Ghafur Rahim. Nou pa ti kone, nou pa ti konpran, nou ti avegle, nou fer, nou soumet a lot apar twa. O bann serviter, retourn ver mwa. Nabbi ibadi anni ana al-Ghafur Rahim. Anons bann serviter ki Allah subhanahu wa ta'ala le Ghafur Rahim. Wa anna adhabi huwa al-adhabu shadid. Me anons zot osi ki mo pinision, se enn pinision bien dir, bien dir. La, nou bizin pran nou responsabilite. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion, afirm nou idantite. Wa sammakumul muslimun. Se Allah ki donn nou sa term, sa idantite, bann muslim, bann ki soumet zis a li. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpran. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقم الصلاة.